xib fwb nyob li cas pais, xib fwb, seb xib fwb nyob li cas pais saib hmoov tso. Cas kuv tuaj tau xib fwb tus cas los tau 3.000 xyoo no lawm, kuv twb tuaj peb tus hwj txwv no es tsis muaj neeg tuaj saib hmoov li lawm ne. Nag hmo npau suav zoo diam, hnub no ntshe muaj neeg tuaj saib hmoov pob. Koj tuaj los me nyuam? Zaum no muaj dab tsi mam li tham. Koj tuaj no muaj hauj lwm dab tsi? Tau ob hmo no npau suav phem dhau, xav tuaj saib hmoov ntawm koj na. Yog li ntawd kuv saib soj. Me nyuam, xyoo no mas koj muaj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam heev li na. Koj npau suav li cas? Npau suav ua tus dab raws raws xwb tiag. Tus ntawd mas tsis muaj dab tsi thiab me nyuam, tej zaum yog koj hmoov zoo xwb. Xib fwb, ua li ntawd ces kuv mus tsev lawm, hnub puas tuaj saib koj dua? Ua li ntawd mas me nyuam, mus ho tuaj na. Yog hluas no hais tias npau suav zoo no, npau suav phem no ua cas kuv saib nws hmoov yuav zoo tag npaum. Tsis paub hais li cas li tej me nyuam no. Tau ob hmo tas no npau suav phem phem, mus saib hmoov pem xib fwb tus a cas los na. Koj saib saib li cas koj? Saib tias xyoo no kuv hmoov zoo heev no na. Tus saub ntev dag dag na, ua kuv nyiaj poob lawm tas ntau li ntau, kuv tseem yog kuv tseem puav kuv ua kom nplog av kiag ntawm chaw na. Yog li ntawd koj li cas koj mus saib mas? Thiab kuv ob hmo npau suav phem, kuv pais saib muab kuv nyiaj kaus tas ntau li ntau na. Es koj saib saub dag ces kuv pais tsev os, tuaj saib kuv tsev.